Баршаға сәлем. Менің есімім Гүлсевар. Мен Өзбекстан мемлекеті Ташкент облысы Бостандық ауданында жасаймын. Мен отандастыр қоры ұйымдастырған 1-ші шілдеден 14-ші шілдеге дейін болып өткен Айқанат High School of Brabai мектебіндегі Жас қазақ атты этнолагеріне қатыстым. Және ол жерде болып өткен барша қызықты сабақтар жайлы, ол жердің табиғаты жайлы өзімнің үздік мобилограф таңдауына қатыса отырып видеороликімде таныстырып өтетін боламын. Айнаға түсіп тұрғандарына көлдердің түсі. Автобусының сынық қалғанына мен риза болып келе жатырмын. Осындай түсін көре қоймаймыз. Кешке қарай күнді шыға қоймаймыз далаға. Сондықтан, я благодарна, что автобусқа кеттіре бермейді. Thank you.